sembarah jar pusau sini nengkong kalong ke step ke bapak nai bat kaba dap bagajin kemen ya kesenong mengrim jirang hi baru kewe ha keba UMLE jong ke jirang konstituensi isar sustainable sotun rangkat ke jingdan lang jong BMC jirang blok SDSEO Riboy District la yo ban pli ya ke yin school batamai jong ka nongrim jirang government LP school ha keba kipa iba kila ap kami nanti banyo pendan kamno ya ka Inauguration Nongrim Jirang Government LP School by Sri Sosnes Sotun, MLA Jirang Constituency, in presence of Sri R. Rizal, SDSEO, Nongpo, on 16 December 2024. Good morning. Good morning. Thank you. Kubleshibur. Dakaktian pareng yung good morning ka step ka bagkamen ni Pibaro. Sijangu yung play ng bunang tao na kabanta ka jingkar ku. Sashi Senpat ya ke Jirang Constituency. Kanongrim Jirang Government LP School, kadai school kabala rimma, nagbenta ke jingtip ke jumpi ki pajba, masenyo jingtip nakilang jonga ba ke solkar kan saalot ya ki infrastructure kubidai ba ki Government LP School, kadai ke school kapan ningkong. Kanongrim Jirang kaba ngapa ya ke kerting. Nak benta kaburam kajoga shlong hibaro kawai. Baki ni ki kena school kinyo banda ya ke school ke babiang ke building ke babiang. Baki no ikai du kinyo ban ya ke jingkai ke babha nam ta ki kena school. Kuble sibu don lang hang ne ngapel pau ya ke jing sukmen ya ke jing don lang ke jongpi ha ke ni kapor. Gapen pauru ya ke jingkemen na gebenta ke department ke education department i SDSEO iba raju iba kitkia ba na gebenta ka kumno ban penkiu ag bidai bat ka education tinga penpau ya ke jingkublai i ba ya ke department i barokawai gapen pauru ya ke jingkublai ya i Yagi soda nakilai tuli kishnong sashi sen pat ngapen pau ya ke jingkublai ya ke solkar kabalala ban ai
ya ki jingkat pat ki jong MLA ya kanika school building kabalawan ban penolong la de ban sna la de ban tai ha kanika jaka kaba baro pilai ya ka jingjot rasai jong ke school kabarim ha kanika jaka benta kanika kelembat benta kanika bok kanosip ka jong ki kana school ki kme ki pa nang ta kinoi kai ha kanika building ka papaka nang benta bakinyo ban ai ya kije kai ki ba khambyang na ka benta ki khana de shwa bangan song pau ya ka jing khuplei Christmas basuk badu selem pemai bekmen ipi baro iwe pe wait